Kay siminchista nuqanchis controlananchis qharikuna. Qharikuna uyashinkish, cuidado. Catequistakunaraq chaymantaqa k'amishanqaku warminkuta. Nuqanchis cristiano hina munanakunanchis misk'i simuwan, pacienciawan. Igual qankunapas hermanaykuna, señorakuna o señortakuna pacienciayuq kanaykichis. Nishuta hay veces tutapas puñuspapas qharikunaqa nuqaykuqa tractor hinaraq qhurquyku, pero comprensión kanan. Imatachá bombata hinaraq t'uqachinku wakinkunaqa. Entonces, chaypipas comprensión kanan, comprensión. Segunda Corintios capítulo 6, versículo 14 hasta 15. Nishan hinata. No se junten con los que rechazan la fe nispa nishan. Ama huñukuychischu mana iñiqkunawan nispa nishan taytanchis. Simin. Mana iñiqkunawan manas huñukunanchischu. Wawakuna, sipaschakuna, chikuchakuna, mana encuentroman puriqkunaman ama huñukuychu, ama saltapakushaychu carronrayku, imanrayku. Hay veces jovencitas, ustedes, ¿no? Señoritas, ah, este chico tiene su carro, pero es maranata, ni importa, por su carro voy a ir. No. Otaq mana iñiq. Kunankunaqa kashanmi riki universidadkunaman rishanku, universidadman paykunamantaqa yachanku, allintan yachani, profesormi estudiashani, haqayna ingenieron kasaq nispa, pero manataq iñinkuchu Diospi, nishanmi qhawari. No se junten con los que rechazan la fe. Ama huñukuychu chay mana iñiq runakunawan. Es cosa absurda. ¿Podría unirse la justicia y la maldad? ¿Podría convivir la luz y las tinieblas? ¿Podría haber armonía entre Cristo y Satanás? Satanaswan Cristowan kanmanchu armonía? Kanmanchu allin tiyay Satanaswan Cristowan? Aqna hinas mana cristianokunawan mana iñiqkunawan huñunakuyqa nispa nisha. Huk niypiqa infierno wasiyki kanqa. Huk niypiqa, a ver, digamos qan casarakuyki o huñunakuyki manaña casarakuykichipas wawayki kanqa riki mana iñiqwan chayqa nisunkiya ama encuentroman apaychu, ama bautizachunchu, huk iglesiapi kaq runawan casarakuykichipas igual nillasunkitaqa. Iglesiaypi bautizachunchis nisunki. Qantaq ninki iglesia católicapi chaypi maqanaykushankichis. ¿No es cierto? Chaykunapis kallanqataq. Chaymi nishawanchis ama huñukuychu chay mana iñiqkunawan nispa. Recomendación kashan llapanchispaq kay iglesia católicapi kashanchis runakuna, iñiqkuna, noqanchismi riqsinanchis chay Dios munakuqta, primerta Dios munakuqta, Dios riqsiqta, Dios maskhaqta. Sichus mana Diosta munakunchu chay chico, chay chica riki, mana qantapas respetasunkichu, qan qantaqa quwita hinapas sipirapusunkiku, noticiakunapi uyarishanchismi riki, sipiyarapunku hasta warmi pampas kunan qharinkuta sipishanku. Uyarankichu manachu? Riki kami. Entonces manaya kanchu respeto sichus mana Diosta munakunchu chayqa. Maypitaq Diostari munakuyta yachanchis? Iglesiapi, encuentrokunapi, Santa Misaman purispa. Sichus mana nuqanchis purisunchu, sichus mana formakusunchu, imamantan, maymantan Cristota riqsunchis, maymantan Diosta riqsunchis, maymantan Diospa siminta riqsunchis? Nada. Entonces, sichus riki wayqikuna panaykuna chay mana iñiqkunawan juntanakusunchis chayqa, mana imatapas valorayta yachanqakuchu, vidata mana respetayta yachanqakuchu. Hayt'arusunki, ni importa. Aunque carcelman rinqa, ni importa. Mana imapas paypaq qukunqachu. Mana imapas kanqachu. Entonces, wayqikuna panaykuna, jovenkuna, piensarisunchis ancha partemanta. Qhawar, huk citamanta haykusunchis. Génesis capítulo 1, versículo 27. Génesis capítulo 1. Fácil, ya, 1. 27. Chaypin qhawar niwashanchis. Y creó Dios, Diosninchis kamasqa runata rikch'ayninman nispa nishan. A imagen, a imagen de Dios lo creó. Macho y hembra, qharitawan warmitawan. Mana ninchu panchatawan nispachu. Nik? Qharitawan warmitawan, allin qharitawan y warmitawan. Wakinkunaqa aritichakunawan churakus wakin purishanku, rik qharipas, ¿sí o no? Huk larullanman churakamun, entonces kushkan warmichu kayta munanki joven. O si no, pitillo t'iqi pantalchawaq warmi hinallaña p'achakunkupas wakin, riki. Entonces chayta nishan qhawarichis varón y mujer. Warmikunapas kunan tiempoqa manañan warmi hinañachu p'achakushanku. Wakinkunaqa pantalonchallawaq, ¿no es cierto? Qhari hina. Qué vergüenza, ¿no es cierto? Imatataq chaypi ruwachinki qharita? Huchapachinkian, huchapachinki. Tienes que tener conciencia, warmikuna. Wawaykistapas p'achachiychis faltachawaqta. Kashan faltachakuna riki rantikunapaq munaycha. ¿Sí o no? ¿Acaso manachu kan? Yanqa hay veces pantaloncellataña qharipaq hina rantiyapushanchis. Rantipuychis p'achachata warmichapaq hina. Entonces, imanaqtintaq a ver warmikuna, warmichikakuna hay veces temprana edad, hay veces qhariyuq o wawayuq karapunku. Ni qharinkup qharinpas kanpastaqchu. Justamente por eso. Wayqikuna panaykuna piensarisun chay parteta. Nishami taytanchis kamasqa qharitawan warmitawan manan hukniraytachu. Ya, chayrayku nishan chayta. A ver, chaymi iglesianchispiqa importante kashan chay parte. Ahora, versículo 28. Génesis capítulo 1, versículo 28. Siguiente kashan. Dios lo bendijo, diciéndoles, qhawari bendecisqa taytanchis Dios, sean fecundos, multiplíquense, llenen la tierra y sométanla. Imata chay significa? Bendecisqa taytanchis Señor Dios, kamarura nik warmitawan qharitawan, nishan multiplicakuychis, hukniypiqa miraychis, juntaychis, wawayuq kaychis nispa nishan. Mana ninchu kunan tiempokunaqa señorakuna o wiraquchakunaqa piensanku, ay, kunanqa manama qullqi aypakunñachu, manama terrenuypas hatunchu, imaynatataq uywaymari, imaynata ashkha wawayuq kaymari nispa. Chaypaq hinataq kunanqa chay saqraman hap'iq nakuna doctorakuna, pipas estudiashankispascha doctorapaq, disculpayawaychis, pero manam vidata respetayta yachankuchu, nitaq Diosta kasukunkuchu, nitaq Diosta riqsinkuchu, paykunan aphantaraq ankichawan, jibichawan cuidarakamuy nispa qomunku. ¿No es cierto? Jibichata qomushanku, jibichata, jibichata, jibichakunata qoyamushanku. Manan chaychu Diospaq plannin. Diospaq planninqa kashan wawayuq kananchis. Yuyashankichis qankuna hayk'a hermanoyuq kankichis, hayk'a hermanoyuq kanchis noqanchis. Noqa, por ejemplo, kani 5 hermanos. Manan papay niranchu, a ver, noqaqqa manan kanchu allpay, manan wakcha wakchalla noqaq kani, imaynataq educasqa. No, no ha pensado nada. Ha confiado en Dios, Diospi confiaran. Y kunanqa noqayku ña hatunña kayku, mana ni qullqitapas imatapas mañakuykuñachu. ¿No es cierto? Entonces, wayqikuna panaykuna, sichus piensanchis riki anchina formamanta, doctorakuna hina piensachawansi riki, ay manañan qullqi kanñachu, qan confiankichu Diospi tapuyku chayta. Qan creenkichu Dios hatun kasqanta manachu? Pay atirunmanchu cuidaysiyta manachu? Atinqayá. Chayrayku confianza kachun, wawayuq kasunchis. Wakinkunaqa warmikunapas cuidakuspanku mal maltaraq enfermedadta unquyta tarinku chay doctorakunawan cuidakuspanku. Rikuni yachani, hasta mamaypas, pipas. Manan allinchu chay cuidakuykuna. Wawayuqmi kananchis. Pero sichus ña cuidarukurankiña, ña cuerpoyki dañasqaña. Chaymanta hay veces imaymana unquykuna hamllantaq warmikunapaqpas. Entonces, Diospaq planñanqa imataq kasqa? Según Génesis capítulo 1, versículo 28. Fecundo, hukniypiqa mirana. Hayk'a wawayuqta kachu, aunque sea 20, no sé cuánto sea, wawayuq kana. Pero normalmente será pues a 8, a 10, a no sé, 6. Hayk'a, a ver, kaypi kanmanchu hayk'a wawayuq, a ver, kanman runa. 12 kashanchu kaypi manachu? 12 apóstolesmanta. No sé, mayqankunachu kashankis hermanokuna riki ashkha hermanontin, ¿no es cierto? Nadie quiere hablar ahora. Ahora, chaynan wayqikuna panaykuna noqanchisqa kashanchis mirananchispaq. Y noqanchis llakikusunmaya, ay manañan terrenokuna aypakushanñachu, Cuscokunapis rikushankichis qhatachakunallapiña rik k'askapayakushanku altuchallakunapiña. Aqnaya kashan, pero campotataq saqiapunku. Khaynaniraq munay paraíso campokunata, ¿no es cierto? Pero wayqikuna panaykuna imapaqqa k'askapakunchispas llaqtallamanpasta. Mana llaqtallapastaqchu vida. Sichus unquy rikuramunqa chayqa kutiyamushasunchis llaqtanchismanñataq. Chaymi kaypiqa tiyakushanchis campopiqa huk paraísopi, huk munay llaqtapi taytanchis qukuwanchis, noqanchis cuidakunanchis, basuranchistapas huñukuspa t'uquman p'ampapunanchis, mana pampakunamanchu. Cuidananchis kay naturalezanchista taytanchis kamarisqanta. ¿Ya? Entonces, wayqikuna panaykuna chayta nispa huk citamanñataq kunan qaykurusunchis Efesios capítulo 5. Efesios capítulo 5 munaychata rimawanchis. Versículo 23, 33. Sichus esposata munakunki o esposoykita munakunki chayqa qan kikikita hinas munakushanki. Chayrayku niki señorakuna wakinkuna entendinku chayqa esposonpaqqa q'uñichallata apachin qoqawantapas. O sea, Wiksanmantapas hina llakikunku, no? Mamakunapas kaqllataq wawankunapaq. Igual qharipas aqna detallista kanallanchistaq. Noqanchis qharikuna chikan frío chiri kanchis noqanchis. Chiri chiri. Mana reparanchischu unqushanin niqtinkupas, ah, qanqa unquylla unquylla nispa ninchis, no? Mana chhina kananchischu, ashwanpas atendinanchis paykunatapas. Paykunapas necesitanku warmikunapas atendinanchista. Huk kutillaqapas wayk'urunanchis kanman. Huk kutillapas. Qhawariychis nishanrik, munakunki warmikita chayqa qan kikikita hinan munakushanki nispa. Chaymanta, a ver, imancham? Nadie aborrece a su cuerpo. Mana aborrecekunchu ri cuerpontaqa, icha aborrecekunchis wakinkunaqa aborrecekunman Dios mana riqsiqqa. ¿No es cierto? Chiqnikun cuerponkuta y sipirukullankuña riki warkurukunku nakunamanta, chakakunamanta o chanqarukunku o veneno tomarunku, no sé, aqna kanchu kay vidapi manachu. Kan aborrecekuqkuna kanpuniya siempre. Pero mana chaychu ñuqanchis kasunchisqa. Diosta riqsinchikqa, Diosta riqsinchikqa cuerponchistaqa munakunchisyá, porque cuerponchista respetanchis, porque Dios taytanchis kamaran kay cuerpota qowanchis, regalawanchis, hinallataq mana ñuqanchis wañurachikusunmanchu, porque mandamiento nin no matarás, mana suicidakusunmanchu, mana wañukusunmanchu. Ashwanpas ñuqanchis hanaq pachaman chayananchispaq ñuqanchis allinlla kananchis, allin allin, no? Allin wañuyllata wañukapunanchis, wañunallanchispa. Chaymanta nishan qhawari. Al contrario, nadie aborrece a su cuerpo. Al contrario, lo alimenta y lo cuida. Qhawarichis, alimenta y lo cuida. Cuidashan, alimentashan nispa cuerpontaqa. Anchinatas ñuqanchis alimentanakunanchis, cuidanakunanchis. Imaynatan cuerpokita cuidanki, aqnata parejanchistapas cuidananchis, noviakitapas, novioykitapas manaraq casarasqachu kashankichikqa, no? Cuidananchis, yanapanakunanchis imapipas. Chayta siempre kunan tapunipuni hayk'aqpas predicana chayqa, a ver, qharikuna yachashankichñachu wayk'uyta manachu nispa. Y que igual ñuqapas kunan tapullaykichistaq qharikuna wayk'uyta yachashankichñachu manaraqchu. A ver, pita tapusun, hermano, yachankichu wayk'uyta manachu? Pisillamanta? Ah, yachanki. Bien, ¿no? Quykankata ruwayta yachankichu manachu? Imata haykun como condimento? Ajo. Higo. Yogur. A ver, a ver. ¿Ah? Kion. Kion. Haykunchu kion mantaykuna? Ala, llullakushama. Amaña p'inqaypi churasaykichñachu qharikuna. Kunanmanta pacha wayk'uyta yachankichis hermanos, ya? Imanaqtin wayk'uyta yachankichis nishaykichis porque hay veces experienciakunan kan, testimoniokunan kan y vidanchisqa aqnapuntaqmi manan wiñayllapaqchu warmikis p'asñay p'asñaylla karunqa o kallpallawaqpis karunqa. Huk p'unchayqa ima unquypis charamunman chayri, ima imapis karunman chayri, postapipis rikhururunman warmiki chayri, vicinaykitachu nuwaq wayk'urapay nuwaq. Manaya, nuqanchis qharikuna wayk'ukunanchis, nuqanchis wawanchiskunata atendenanchis. Chayá nishaykichis, es algo algo de esta vida. Nuqanchis tiyashanchis chayta nuqanchis practicanchis. Entonces wayqikuna panaykuna anchimi matrimonio kawsaypiqa siempre importante wayk'ukunanchispas ishkiñinchismanta t'aqsakunanchispas. Wakinkunaqa qharikunata rikullani nuqa mediasnintapas calzoncillontapas calzonnintapas o nantapas iman trusantapas chanqan pampaman chaykunaman alqo apakachayshan micha pukllayshan. Nisayki wayqikuna panaykuna nisaykichis wayqi panay manan Dios taytanchis kamawaranchis warmitapas huk esclavata hinachu, mana esclavanchispaqchu warmita kamaran. Chaymi Bibliapiqa nin costillanmanta urquspa, ima nin waqtanninmanta urquspa nin. Chay waqtanmi Bibliapi significan, simbolizan igual, igual, huk yanapaqnin. Igual manan kanchu, manan chakinmantachu urquran, chay ninman riki esclavan menosmi valenqa warmiqa nispa. Mana. Kay waqtanmi significan Bibliapi igual kay. Diospaqqa igualla kanchis. Manan maschu menoschu. Kunan tiempoqa masta menostan qhawachiwanchis kay sociedadpas. Manachu wawachayki a ver charamuran día de la madrepi t'ikachawaq feliz día de la madre mamay nispa marq'ayrusunki riki. Día del padre taq nada. ¿No es cierto? Mana kanchu imapas. ¿No es cierto? Ni t'ika ni nada. Entonces, desigualdadta ñuqanchis rikuchiwan, ¿sí o no? Pero cristianokunaqa manan chaytachu yachananchis. Yachananchis wawanchismanpas. Kunan p'unchayqa Día del Padre wayk'urakapusunchis papanchispaq nispa. Festejasunchis, abrazaysunchis, aqnata abrazayunanchis papanchistapas. Porque paykunapas manaña mamanchis hina munay cariñosachu kanku chaypas, cariñosa mamanchiskunaqa, ¿sí o no? Munakuq kanku, much'ayruwanchis, saqayna khena, q'unchata, ¿no? Imatapas mikhuchiwanchis. Pero qharikunapas manaña rimankuchu, manaña cariñosochu kanku chaypas, su trabajo es exigente. Trabajunqa huk exigente kashan. Llank'anku, phiñachikuspa, mana phiñachikuspa. Qullqita apamunanku. Chay qullqi acaso yanqallamanta hamun hump'imanta. Hay veces mayninpiqa phiñachikunku imaymana jefekunawan. Entonces aqnaqa ñuqanchisqa valorananchis, valoranayki warmi, valoranayki. Ñuqa siempre wasipi, siempre ñuqapas ninipuni, ¿no? O mana ninichu, pero siempre piensanipuni. Imatapas apamunchi, mana imatapas warmi niwanchu, ¿no? Aqnalla. Ñuqa niwananta munani, allin aparamunki nispa niwananta munani, ¿no? Pero mana anchanaya qharikuna necesitanchis huk nisunmanpas huk aceptacionta, huk rimayllatapas, ¿no? Huk much'allatapas aunque ¿no? ¿No es cierto? Entonces, waykuna panaykuna siempre importante detalle, detalle. Hinallataq qharipas wayk'uramun warmiki chayqa, gracias, sumaqta wayk'uramusqanki nispa. Much'ayrunayki warmikita. Much'awashanki nin mamam, mana nisunkimanchu. Paymanqa gustanya chay huk cariño, huk rimay, ¿no? Entonces, waykuna panaykuna chaymi importante kashan. Chaymanta qhawaris versículo 31 nichawanchis hinata. La escritura dice: por eso dejará el hombre a su padre y a su madre para unirse con su esposa, y los dos no formarán sino un solo ser, una sola persona. Saqenqa tayta mamanta, hinaspa huñukunqa hukllaña kapunqa nispa nishan. Saqenqa tayta mamanta nispa nishan. Ojo con eso, hermanos. Parejata formanchis chayqa ña warmita asnachikushanña joven o chica chayqa, qharita asnachikushan chayqa, ya tiene que estar pensando dónde va a vivir. Chip nishan Bibliaqa saqenqa tayta mamanta nispa. Manan qan tayta mama hina nawaqchu, oye, qatayñiyqa killapi wasillaypi tiyakunqa, ankichillaypi cocinaypi allcharukuychis nispa. Mana nawaqchu. Mana. Kananmi ch'uqllallanpas wasillanpas. Huk padre, huk ejemplo churawaranku hinata, pichinchamanta willasakichis. Pichinchuchaqa siempre niranmi padre, primero ta runtunanpaq runtunayachikushan chayqa, q'isata ruwayta qallarin, ruwan, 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 tukurun. Manam primertachu runturparin, hinaspa chaymantaña q'isata ruwayshan. ¿Sí o no? Imaynam pichinchucha? Chayna nik manachu? Y así ñuqanchis chaynallatataqsi kawsananchis kay kawsayninchispi primerta wasitaraq maypipas qhawaramunanchis. A ver, aunque ch'uqllallapipas. Kunanqa fácil llaqtapi wakinkuna tiyankichis y alquilasqa tiyankichis. Siquiera alquilarullasunpaschariki. Pero no vivas en tu casa. Ama wasiykipi tayta mamaykiq wasinpichu tiyay. Chaypiqa imaymana problemakuna, imaymana qhawanakuykuna. Suegraykipas millayta qhawasunkiman, haqayna khina, tutaymantapas puñuruwaq tiempokama, imapas chayqa problemañan kashanman. Chaymi importante waykuna panaykuna ñuqanchis kay pichinchucha hina primerta q'isachanchista ruwakunanchis, q'isachanchista, ya ch'uqllachanchista, imachallatapas, ya. Entonces, importante chay parte kashan ama ñuqanchis wawanchiskunata malograsunchishchu. Chaypi ñuqa willasaykichis experienciayta kay matrimoniokuy kawsaypi ñuqapas pasarani aqnata. Imanaqtin ñuqa recomendani siempre wasichaykichis kananta jovenkuna manaraq warmiyuq o qhariyuq kashankichischu, casrakuyta piensankichis, qankunata niykichis piensariychis wasichaykichispi. Siquiera ima cuartochallatapas ruwakuychis siempre. Kananpuni huk kamachallaykichis aunque sea pampachallapas colchonchallatapas rantirakamaychis. Porque ñuqa conviviyta qallarani parejaywan Urbanbap. Hinaspan huk p'unchay chayayku, alquilakuyku cuartota hinaspa cuarto kasqa ch'usaqlla, ya? Ch'usaq, ma imapas kasqachu, aqnalla kasqa. Hinaspa, ya bueno, vamos a comprar colchón, colchonta rantimuni. Phatuchata hina ñuqamantaqa rantimunipas, ¿no? Hinaspa tawa p'unchayllapi ya hasta plano carajo. Y mana karanchu umapaq, sawina mana karanchu hinaspa tronco kasqa eucalipto chayllata churayruna kima. Aqnallapi puñuyku, ¿no? Mana kanchu cocina, cocinatapas rantiramuyku llapanta. Hinaspa rantikamurayku mikhunachallata descartable mikhun kan rik descartable chapi quwakun rik plastikuchakunapi anchallata rantikamurayku chaychalla platochaykupas karan, ¿no? Chaychalla vasochaykupas karan. Entonces mana imapas karan ni cuchillo nada. Hinaspa mankacha kashasqa hawapi hawapi kashasqa basurapi huk mankacha hinaspa t'uquchaq kasqa. Chaychalla wayk'ukurayku, ¿no? Y aqna qallarirayku. Y aqna. Hinaspa mana mesa kanchu. Había una tabla por ahí. Chayta huk cajón pataman churaruni, ya, mesa, una mesa. Por ejemplo, mi primer video que he grabado, grabasqa kashan riki anki cruzmanta, hinallataq imagenmanta riki primer video YouTube rikunkichis. Ancha chay mesachapi grabasqa kashan. Justamente mana rikunchu nada, pero chay mesapi grabasqa kashan chay, ¿no? Anchanata. Entonces, wayqikuna panaykuna, imata chaywan nishaykichis? Ñuqanchis conseguikusunchis primerta imachanchis kachun, ¿ya? Porque tayta mamanchis wasillanpi tiyanchikqa mana necesidad kanchu. Aunque qullqinchis kashanchis. Por ejemplo, no qullqi karanchis, pacha. Pero normalmente hubiera comprado todo. Pero si es acaso ay chaychu rantramaq mana rik. Siempre aunque qullqin kashipas demorankipunia, siempre pasankipunia chayna rochekunata. Acaso restaurante vamos a tirar ¿no? Entonces wayqikuna panaykuna chaymi mana chay pacha mana reparaqchu kani, mana necesidadta reparaqchu kani, mana rantikuqchu kani kamata, nada, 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 ¿no? Hinaspa aqnapi rikuq kani. Entonces anchanan qallarikun kay matrimonio kawsay. Pero wayqikuna panaykuna chay kawsaypas yachachiwanchis mana yanqallapaqchu. Entonces siempre ñuqanchis kananpuni, ñuqanchis cuartochallanchispas, imachallanchispas ya tiene que haber. Entonces wayqikuna panaykuna chayta nispa matrimonio kashan mana t'aqanakuy kan chaymanta rimasunchis. Mateo capítulo 19, 6. Mateo capítulo 19, 6. Chaypi nishan, lo que Dios ha unido, no lo separa el hombre, nispa nishan. Ama t'aqachunchu runakuna, nispa nishan. Mana t'aqayta atinmanchu runa, mana t'aqayta atinmanchu vecinoyki. Mana pipas t'aqayta atinmanchu. Entonces, chaymi sutin castellano rimaypiqa indisolubilidad, no hay separación, no hay manan kanchu divorcio o t'aqanakuy kay Iglesia Católicapi casararukun chayqa. Wiñaypaqmi chayqa, wiñaypaq. Nisuma wiñayqa hasta dónde? Hasta wañupunanchis kama. Wañuy t'aqa. Entonces wañuruspari ñuqanchis casarakuyta atisunmanchu manachu? A ver, no ejemplo qusaykichis. Ah, por ejemplo, a ver, pita churarusum ejemplo. Hermano, pitan churarukis ejemplo. Ham hermano, a ver. Pero no hay casarasqachu kanki manachu? Casarasqachu papa kanki? Hami, hami. Tiempoña. Kashanchu esposayki, kawshanchu. Ahí está, maypi esposa kashanki. Ahí está. Ama renegakunkichu ejemplo de churasa, ¿ya? Supongamos mana nuqa mañakushanichu wañunankutachu imachu mayqanninkupas wañupunkuman, mayqanninkupas, ¿ya? Hinaspa huk viudapas kallanmantaq. Por ejemplo, ¿no? Huk viuda kama o viudo kama mayqanninkupas wañukuptinku chay viudawan tiyallanmantaq. Pero ñataq wañupunchik libre quedapushan casarakuyta atinmanchu chay huk viudo masinwan viuda masinwan manachu? Atinmanchu manachu? Ah, atinmanchu manachu? A ver. Mana iskayta casarakuwaqchu. Claro, ñawpaq esposa casarasqa karankicha. Hinallachu convivinayki entonces chay viudo masikiwan? Manaña munakuymanñachu hukta karin. Ah, ya, pero pasa, realidad pero pasanchu convivi manachu chay viudo pura. No sé, sasa kawsaychi akaman, hermanos. Ah, ya. Gracias, hermano. En realidad pasan ya convivir con kan. Por ejemplo, jovenllaraq kashayku ñuqayku rik wañurapunman pipas o ñuqapas wañurapuyman chayqa normal yarqa convivinkuman rik huk. Rik imata ruwaq acaso chipichu? Ah. ¿Sí o no? Piensa pena llama. Piensa pena. Ya. Entonces, chay, a ver, explicase que es parteta. Y no cita bíblica o no chita, explicase que chayqa kashan Primera de Corintios capítulo 7 versículo 39. Anchi pinkasha. Qhawarich ñawinchamusaq imatas ninqa Biblia anchi partemanta. Kasarakuy atinmanchis manachis. Primera Corintios capítulo 7 versículo 39. La mujer está ligada a su marido mientras éste vive. Pero si muere, sichus wañun chayqa, libren qhipapun nispa nishan, queda libre. Y puede casarse con quien desee. Casarakuyta atinmanmi piwanpas nispa nishan. Siempre que sea un matrimonio cristiano, nispa. Cristiano matrimonios kanan, mana kiva civil mandachu rimashanchis. Civilta casarakuranki, felicidades qampaq chayqa. Kaypiqa rimashanchis iglesia casarakuymanta hanaq pachaman rinanchispaq. Ya sacramentomanta. Sacramento significa que nos va a llevar, que nos va a salvar al cielo. ¿Ya? Entonces, wayqikuna panaykuna, casarakuyta atinmanmi huk viudukuna tiyaspanku, ña qosanku wañupuqtin. Y casarakunankutaq manan sinvergüenza chip tiyashanku, manan noqayku iskita casarakuykuman, ña ñawpaq casarakuraniña. Ima piensaytaq chayri, pitaq yachachirasunki chayta, maymanta urquramuranki, noqa tapuyki, mana kanchu chay. Biblia, Bibliapiqa nishawanchis casarakunan. Sichus wañupun chayqa hukmanta casarakunan. Mana hukmantachu, porque ya hasta ahí manañataq kapunñachu parejan chayqa libren qhipapun nispa nisha. Mana kisitallachu, kanmi Romanos qillqapipas anchinata rimallantaq, kikillantataq. Entonces wayqikuna panaykuna, amaya sichus riki casarasqa kashanki hinaspa wañupunqa parejayki hukwan convivinki chayqa casarakunkian. Pero sichus casarasqawan tiyanki riki, casarasqata aqanachinki, casarasqawan tiyanki, eso sí es otra historia. Un desgraciado seríamos. Huk desgraciado kasunman. ¿Por qué? Kunan noqa casarasqa kashani, por ejemplo, ¿no? Noqa casarasqa kashani. Noqata huk chica engañawanman, pipas engañawanman, ¿no? Niwanman, oye, casarakusunchis. Ya noqa munayman riki. Mana chaypiqa salvacionita tarimanchu. Porque huk desgraciado hina, mana ni confesakuytapas atiymanchu, wawaykunapas kapumanraqtaq, imata ruwayman? Mana ni casarakuyta ni paywanpas atiymanchu, mana comulgar atiymanchu, mana salvación noqapaq kanmanchu. Huk desgraciado. Imataq chay desgraciado? Mana graciayuq, mana bendicionniyuq runa. Entonces, wayqikuna panaykuna, hay que cuidarse. Cuando estamos matrimoniados, hasta la muerte. Aguantasaqchu imendaq nishankipascha. Mana aguantaychu imachu, sino que wayqikuna panaykuna huk perseverancia, huk pacienciata mañakusunchis. Pacienciata, porque paywanmi salvakusunchis, pay qharikiwan warmikiwan. Entonces, chaymi importante kashan. Chaymanta rimasunchis, a ver, kunanqa rimasunchis fidelidad. Hebreos capítulo 13, versículo 4. Hebreos capítulo 13, versículo 4. Ñawincham sakichis. Que todos respeten el matrimonio y ninguno manche la unión conyugal. Respetachunku matrimonio nispa nishan. Manan que cualquier cosacho. A ver, matrimonio ta kunan respetar, a ver, vamos a respetar. Pikunan casarasqa kaypi kashankichis, makista uqariychis. Casarasqakuna, pishilla kasasqa, ¿no? A ver, hermano, también aquí. A ver, kunanqa bajáis. Ah, kunan uqarimuychis mayqankunacha parejantin kunan kashankichis. A ver, parejantin kunanpuni kashankichis. Ya, haqaypi hermana parejayki may kanchu, ayrichu ich parejayki. Ah, may, ahí está. Ah, ya. Catequistataq chayqa entendini. Mana catequista kaqtinqa ma entendikimanchu karan. A ver, haqaypi mayta parejayki ayrichu. Ah, ankiqa huñunakuychis, ¿qué es eso? Huñunakuychis. Huñuy, huñuy, huñuy. No, estamos hablando de verdad, hermano. Huñukuy, huñukuy. Ah, wawaykikunachu kashan. Ah, ya. Allinmi, entonces ishkilarunmanta cuidashanku, está bien, ya. Aquí ishkichaykichis kashankis. Ahí está, está bien. Felicidades. Haqaypiri? Ishkichaykichis? Ah, ishkichanku. Muy bien. Muy felicidades. Ah, los dositos? Ishkichanku. Ahora, aquí ishkichanku. Parejas. Parejakunapas mana casarasqapas, pero ishkichanku. A ver, parejakuna kashallanchu manachu? Parejakuna sin casarse también ishkichankis. Ankipi kashanku, ya, felicidades. Ishkichaykis anchinallapuni. Mana matrimoniarkuspaqa t'aqanarakapunkichintachu, mana chaychu, balaymanchu. Hermano Tomás, mashkayshankichu? Bueno, personakitaqa entendesunchis porque catequista qan kanki y aquí tienes que estar, ¿no? Ahora, matrimoniasqa mantay kashanchu anilloyki manachu? Ahí está. Papay? Papay? Allah. Imatan Dios simin nisqa? Qhawari ñawinchayramos, a ver. Que todos respeten el matrimonio. Respetana. Entonces, sichus respeto kanchikqa, kaytapas respetancia. Kayqa yuyarichiwanchis munakuyninchista. Mana tukukuq munakuyninchista. Muyuqa significa iglesiapiqa, muyu, un redondo en la iglesia significa mana tukukuyniyuq munakuyta. Diospaq munakuyninta y ñuqanchispaq munakuyninta. Muyu. Hinallataq ñuqanchis payman munakusqanchista mana p'inqakusqanchista significallantaq chay. Sichus qam p'inqakunki chayqa, ninki ari, me van a reconocer que soy casado, me voy a esconder. Kunanqa soltero kashani nispa. Entonces waykuna panaykuna p'inqakushanku warmikimanta. A ver, hermano, casado, pero no hay casados kanki. A ver, quiero ver. Ch'aqlaymanpas, aqay, ver, hermano, qhipapi. Anillo, anillo. Kunanqa pakakuq tukurapunku. Hermanos, kayqa manan chansachu bromachu, seriomi, de verdad. Kay anillopas significaduyuqmi. Sichus ñuqanchis qhichikuyta yacharapunsiqa, hasta wikch'upusunmanpasmi kay parejanchista. ¿Ya? Chayraykun siempre kashananpuni. Ari incomodakunmi, ari sasapaymi, ari llusk'apakunmi, t'aqsashankichikpas lluqsirunmi, llamiysunkiku achakaw nispa nichisunki, pero no importa, tenemos que llevar. Ya es un símbolo de unión, es símbolo de fidelidad. Ñuqanchis respetanakuypi apanchis kay anillota. ¿Ya? Maypin chay cita kashasqa. Hebreos capítulo 13, 4. Que todos respeten el matrimonio, ninguno manche la unión conyugal. Dios castigará a los licenciosos. A la kunan kayman hamurun. Dios castigará a los licenciosos. Imataq chay licenciosos pikunatan castiganqa taytan Señor. Qhawaris pikunata. Licenciosokunata hinallataq a los que cometen adulterio. Iman chay adulterio? Ña warmiyuq kaspaña o parejayuq kaspaña hukwan kashanku. Rik anchimi adulterio. Hinallataq licenciosotaqmi mana casarakuy munaqkuna. Paykunalla licencia qukuqkuna. Pero wakinkunaqa ña nishankuña rik noqa casarakusqa tal año, paykunaqa ñapas casarasqaña kashankuman hinayan. Chay intencionningu valen. Ya? Ama sintikuychischu malta sichus manaraq casarasqachu kashankichikqa manan sintikunaykichikchu. Pero noqaqa nishaykichis mana munaqkuna. Rik mana munankuchu rik mana noqa munanichu casarakuy ima chiri. Tiyallasunchis más allinta mejorta tiyanchis noqanchisqa. Casarakuqmantaqa ninku chaykuna anchikuna chay licenciosukuna. Iman chay licencia? Licencia paykunalla licenciata qurukunku. Mana Diosmanta mañakunkuchu licencianta tiyanankupaq. Iminan Tobías paykunapas munayta mañakuranku tiyanankupaqqa. Wawaq kanankupaqpas mañakuranku. Justamente kaypi rimasaykichis waykuna panaykuna wawayuq kananchispaqpas mañakunanchis manan kayqa khuchiriyaskunachu kay matrimoniopi anki relacionkunapas mana. Diospaq kamasqanpuni. Chaymi naqapas riki Génesis capítulo 1 versículo 28 persona niwasharanchis. Claro, 27, 28 niwasharanchis, sean fecundos nispa. Entonces waykuna panaykuna chayqa Diospaq munayninpuni wawayuq kananchispaqpas mañakunanchis, allin wawanchis nacinanpaq, allin wawanchis kananpaq, mañaykunanchis. Hinallataq preparananchis wawayuq kananchispaqpas. Wakinkunaqa macharamunku chaypi wawa fabricayta qallarinku, manan chayqa valinchu. Mana. Wawayuq kanapaqpas piensanan, ninan, planificanan. Wakinkuna ninku planifican pero ninkichis ñawpaqta ñuqanchis hasta alimentakuna allinta, mikhuna, warmipas qharipas cuidakuna cuerponchista. Chaytaqchari wawachanchispas allincha nacemunqa, ¿no? Entonces waykuna panaykuna chaypas importante anchi partepi kashan. Ahora, chichamanta yapaymusaq tukupunaypaq matrimonio en casa, wasipi, wasipi tiyaymanta. Ñasuna wakinta rimaramunchisña, pero chi Pedrota leisunchis. Pedro, primera de Pedro, ¿ya? Capítulo 3, versículo 7. Primera de Pedro, capítulo 7, versículo... A ver, Primera de Pedro capítulo 3. 3, versículo 7. Qhawari, hinata nishan. Ustedes, maridos, pikuna maridokuna? Qharikuna, riki. Sean a su vez comprensivos en la vida en común, sabiendo que sus compañeras son seres más delicados y que ambos comparten la gracia que lleva a la vida y eviten las amenazas. Este será el buen medio para que Dios escuche lo que ustedes lo piden. Entonces, waykuna panaykuna, noqanchis kananchis comprensivo qharikuna. A veces noqanchis qharikunaqa wasipiqa k'amipakunchismi hatun rakhu rimaymanta, ¿no? Entonces, chisi paykunaqa kanku son seres, imanimi, a ver, vamos a leer un poquito más. No, sabiendo que sus compañeras son seres más delicadas, delicadas. Iman chay delicada. T'ikata qankuna hap'irankichis mana t'ika rosas t'ika ima t'ikatapas sichus nishuta llamiparunki o imawanpas ñit'irachinki chayqa ña q'irparin riki. Ya está yanayararun riki q'illchuaña kashachipas yanayarun. T'ikaqa anchinan warmikunapas kanku. Esposanchis parejanchispas chhinan kanku. Qharikuna cuidananchis kay siminchista rima rimananchismanta. Kay siminchista noqanchis controlananchis qharikuna. Qharikuna uyachinkish, cuidado. Catequistakunaraq chaymantaqa k'amishanqaku warminkuta. Entonces waykuna panaykuna paykunaqa kanku huk t'ika hina. Chayraykun noqanchis siminchis t'uqarinan huk poeta hinaraq. Ya, munayta rimarinanchis. Aunque huk huk p'unchay kanmanmi ari k'amiparkuyta atsuma manan manachu nisunman. Todos podemos renegar. Pero chaymantapas perdonta mañakuna. Perdonta mañakuna. Y nishmanpas wakinqa pasankuraqmi, hasta maqaywanpas. Pero chaymantapas pide perdón, mañakuy perdonta warmikimanta. Entonces waykuna panaykuna chay mishk'i simaykunatapas noqanchis practicananchis. Munaychata rimay. Iminchata rimaranki, a ver, primer p'unchaychakuna riqsishaspayki anchinata, kikillanta. Mana p'inqakunanchischu. Pero wakinkunaqa kunan tiempoqa mana p'inqarakapunku o si no sapaq sapaq kamallapiña puñupunku o cuarto cuartotapas sapaqta ruwarkamunku kinraypiraq chhinallataña tiyakapushanku. Manan chhaynaqa allinchu kashanman. Noqanchis cristiano hina munanakunanchis mishk'i simuwan pacienciawan. Igual qankunapas hermanaykuna, señorakuna o señortakuna pacienciawaq kanaykichis. Taytanchismanta mañakunaykichis pacienciata. Nishuta, hay veces tutapas puñuswapas qharikunaqa noqaykuqa tractor hinaraq qhurquyku, pero comprensión kanan, nishamri comprensión. Imatacha bombata hinaraq t'uqachinku wakinkunaqa. Entonces, chaypipas comprensión kanan, comprensión. Nisham qhari comprensión. Además, huk palabrachata utilizan San Pedro chay noqaman gustawan, qhawariychis. Sabiendo que sus compañeras nin, mana ninchu esclavakichis o empleadakichis ninpastaqchu. Ancha gustawan noqaman, qhawari, sabiendo que sus compañeras nin. Imataq chay castellano rimaypi, quechua rimaypi nichawanchisman? Mana ya warminchis o qharikipas bancokichu, nitaqmi warmikipas empleadakichu. Mana. Compañerontinmi kanchis kay vidapi hanaq pachaman purishanchis. Matrimoniante kawsas kawsaypi. Chaymi catequistakunata noqa felicitani paykuna munayta predicarinku, munayta rimarinku, vidankuwanpas aqnapiya purisunchis, hanaq pachaman purisunchis, iskayninchis, compañerontin kama kanchis, compañeros de vida, compartinchis llapanta imatapas. T'aqsakunchis, wayk'ukunchis, imatapas ruwanchis, kamapipas puñunkichis, no sé, todo, ¿no? Todo hacen. Compañeras de vida. Manan esclavachu, manan pipas sirvientinchu. Chayrayku noqanchis warmikuna huk p'unchay ama wayk'uychischu. Cumpleañoykis p'unchay o hayk'aq p'unchaypas ama wayk'uychischu. Paykuna wayk'unqaku. Porque uyarishankuña, kunan uyarishankuña. Mana, huk huk p'unchaykuna. Sichus reparankichis riki wayk'ukuyta chayqa, qankunaqa wayk'ullankichis riki. Sichus reparankichis riki, hay veces samamushan riki. Wakinkunaqa ninku raskhakamushan puputinku chayqa, ama wayk'uychu, no? Ama wayk'uychu. Pay wayk'umuchu. Munayllata nin, esposoy, a ti te toca. Anchina nin, qanta tocasun kunanqa. A ver, imachata wayk'urin esposoy? Chayqa wayk'ullanqa, yanapanki. Noqach papata montamos, qan waykuy, ya, ¿no? O sea, al revés. Kunankunaqa, wakinkunaqa papata montanku qharikuna, riki, pero mana aqntañachu. Al revés ruwankichis, ¿no? Entonces, waykuna panaykuna, chaymi niwashanchis munaychata. Que ambos comparten la gracia que lleva a la vida, qhawari, que lleva a la vida, hanaq pachaman apawanchis, nispa nishan. Eviten las amenazas, amenazanakunatas nuqanchis chinkachinanchis, mana amenazanakunanchischu. Sichus mana ruwankichikqa, hayt'arusaki haqaynankina, machaspa kay qharikuna chamun galluy galluyraq. Chatuchallan kashanpas, pero gallo hinaraq saltapaku. Entonces waykuna panaykuna, chay machaykunapin nishu imaymana amenazakuna, fuerte palabrakuna qharimantapas lluqsin. Entonces waykuna panaykuna chaypi kachun siempre ima maqanakuyña kanman chaypas wayqi panay pampachanakuychis, perdonanakuychis, perdonanakunanchis. Ni perdonaway nispa, pampachaway nispa. Chaywanmi qhaliyanchis. Sichus mana hayk'as mañakunkichu perdonta o mana perdonankichuqa, qanllataqmi dañota ruwakunki, qanllataqmi t'aqanakapunki, hukwanña purikamushanki, hukwan puriqtiki allinchu kanqa. Mana allinchu kanqa, mana allin ejemplotachu qunki ni comunidadniki ni wawaykipaq, wawaykipas kanqa iskay taytayuq ima, no sé, kinsa taytayuq ima kanqa. No, entonces waykuna panaykuna manam padrastopas allintachu wawantaqa uywan, yachankis riki. Entonces, chaymi importante mana t'aqanakuyman hayk'aqpas chayananchischu ni imina kasunmantapas. Este será un buen medio para que Dios escuche lo que ustedes piden. Entonces, noqa tukupusaq kunan anki citawan. Primera carta a los Corintios, capítulo 10, versículo 20. Manas mezclananchischu kay mundano cosaskunawan o saqra serviwan o saqra copanwan y taytanchispaq copanwan. Manas taytanchispaq mesanmanta mikhushasunmantaq y saqraq mesanmanta mikhushasunmantaq. Imapaq chayta niykichis? Último mensaje. Casarakuyta munankichis casarakuychis iglesianchispi munayta kunan encuentro ruwashanchis kikillanta aqnata. Pero sichus riki nuqanchis casarakusunchis kay Rosita Espinarwan, grupo Illari, no sé, imatapas aparakamusunchis riki, chayqa mezclasunchismi saqraq mesanwan Diospaq mesanwan. Qhawarichya, kumulgaykusunchis munayta padrinonskunawan Santa Misapi, munayta foto urqunakusunchis, tardentaq cervezata tomayapusunchis, chaymantataq maqanakapusunchis, padrinoykitapas umanpi q'asurapunki, vas. Manaya chayqa allinchu kanman. Chaytan Biblia niwashanchis, Primera de Corintios capítulo 10, versículo 21 niwashanchis, manas mezclayta atinsunmanchu chaywan. Entonces, kachun coherencia. Entonces, wakinkuna chayta niqtin niwanku, hermano, es que mis amigos, amiguykuna, vecinoykunacha imataraq niwanku, p'inqawankumancha, wallpachawa niwankumancha, nispa niwanku. Imataq wallpachawa kayri? Maqllakaya. Mana invitayta munanchu, nispacha niwanman. Imataq chay matrimoniori, nispacha niwanman. Nuqa tapuki, pitataq qan agradayta munanki? Pitan piq voluntadninta munashanki ruwayta? Entonces, casarakuyta munaspaqa, entonces Diospaq munayninta ruwashanchis. Pero mana runa masiykiq, vecinoykiq, amiguykiq gustuntachu ruwanayki. Apakamuchun cervezanta munaspaqa, pay tomakushachu. Pero qan mana apanaykichu ni una gota. Sichus huk gota kaqtinqa mikhuna patamancha riki. Mikhuna patapiqa siempre mikhunkunaman riki lechón patamanqa ima cañasullapas, imallapas, pero chilla, no? Huk copachalla, huk uñachalla. Mana pipis chaytaqa prohibinchu. Pero sichus excesoman pasarinki chayqa, was imacha chay fiestaqa kakun. Entonces waykuna panaykuna anchallatan niykichis, chayllapi tukupusunchis, y chay reflexionwan y paqarinyacha masta sichus munanchis chayqa huk predicacionkunata compartisunchis. Gracias, hermanoykuna.